þrjó störf á arkitektastofu var mér raun og verið ljóst hversu öflugt námi er. Þá fer maður að takast á við alvöru verkefni, alvöru verkkaupa, reynslan og þekkingin sem ég náði mér í skólanum nýttist svo sannarlega til að takast á við verkefnin út á vinnumarkaði. Fyrsti hlutin tekin með byggingariðnfræði. Þegar kemur byggingariðnfræðina þá taka við fimm annir sem eru allar verkefnabundnar. Það eitt stórt verkefni á hverri önn sem að nemendur þurfa að kljást við. Það fáum bara útlitaða lóð þar sem þurfum að byrja bara á grunni í öllum hugmyndafasa, fara gegnum deiliskipulag og hanna hús bara og skila inn aðal uppdráttum. Þetta er mjög skemmtilegt og bara fá fara í gegnum allt þetta ferli, þú veist, maður lærir svo margt. Ég hef bakgrunn sem húsasmiður. Ég vildi bara bæta við mig. Það er raunir fleiri störf sem ég get gengið í eftir þetta nám. Laust verkefna í skólanum er leitast að nota nútíma hugbúnað ástand því að beita BIM hugmyndafræðinni sem er í mjög örri þróun og er gríðarlega mikilvæg og öflugu þáttur til þess að við getum þróað betri mannvirki, skilvirkari framkvæmdir og raun og veru gefa sjálfkrafa nemendum forskot út á atvinnulífið. Byggingafræði er lögverndastarfsemi og byggingafræðingar geta sótt að fara í svokallega mannvirkjapróf fyrir að fá löggildingu sem löggildin mannvirkjahönnuður.